Hello. Chanchunga Lung-oi channel veho jouse, kangailutna kajana salam kahin bol cheh uvin. Tunia hi kahin houpi ding hi Gollhang Thangneo, Kangpokpi District, IT Road, Galnal Village ahin. Ama hi ngailut Tibukim lou huhhingna camp a hung jaova, jing ni thai nikho lah a hi kile ding ti ahin. Chomcha phat kahin mankhom lhon ding ahin, naveu hitiuvin. Ale, U Thangneo in jan hi nilhah in chun insung maicham a tilkhouna thu phat chomcha nahin mangin, hichea kalungsung tongkha chu na topic lah a thum lah a chun khat hi kahin seinom in. Chanchunga Lung-oi ti nahin sei chu kalungthim atongkha lheh jingin, ajeh chu kei jong chanchunga lung-oi ding dan kijil jing mi kahin, achule hiche YouTube channel jong hi Chanchunga Lung-oi ti hi kaminsah ahi. Ajeh chu Tibukim sela penga achanchunga lung-oi lou hon kihilna ana nei diu na. Tibukim lou achanchunga lung-oi ho umchan ho hi hiche channel a hi atamjo koi ding. Tibukim sela penga achanchunga lung-oi theilou hon kihilna ana nei diu ti hi, ka channel honna a hi ka main focus chu ahin na. Chujeh chun nang jong blind hijongle chun chanchunga lung-oi mi nahin, la khat jong kasem e natin, chanchunga lung-oi, chanchunga lung-oi ti la khat jong kasem e nati jeh chun, hiche la hi Tibukim sela penga achanchunga lung-oi lou hon kihilna anei diuvin hiche na la sem chu neihin sahpeh ding kahin teme. Verse khat le chorus khat no. Thip tadi bu. Verse khat le chorus khat. Verse khat le chorus. Polo nung keu bu. Itia hiti ding kahi mo, kahin mi khu ti lamdang kasai. Koima kangol theipoi kahin khu. Chung Pathen lai tansa kana hi. Hijongle lung-oi mai tange kachan chunga. Praise the Lord. Hallelujah. Nei lhamon jing. Chanchunga lung-oi hi ahahsa ngei e. Iba kalo dem lung-oi tange. Amen, amen. Pam lheh jing e, la jong ngei in, asapa jong amel jong hoi in, a-o jong hoi in. Pathen in phattheina boh hen lang, chanchunga lung-oi jing dingin Pathen phattheina boh hen o.